sih, yuk? Romanya gua liatin dari tadi pusing banget lu. Biasa, orang punya beras. Lu orang susah-susah ge, doyan buat makan. Nah, bengek. Ya emang apa lu, yuk? Pusing banget dari tadi gua liatin. Biasa, cewek gua bikin pusing baik. Diajak nikah, orang mau. Kan bangetan. Kali lu punya solusi. Lah, bocah. Bangun. Lah, Hah? Kenapa? Katanya minta solusi malah tidur. Hah? Keren gua lu mau hipnotis gua. Oh, bentak. Mendingan lu ajak gua kemana ge, Nyok, ah? Bete banget gua. Lah kemana ya? Bang. Main layangan kayaknya. Ah, embung ah main layangan mah. Gua tahu rasa sakitnya ditarik ulur gimana. Bet. Semut mantep. Mancing atuh, Nyok. Embung ah, mancing lagi. Emang lu nggak tahu? Menunggu itu adalah hal yang paling membosankan. Seai, jamur kebo. Main bola tuh, Nyok. Ah, embung ah. Emang apa sih? Diajak ini itu orang mau lu. Maunya apa? Atau main bola. Lah emang apa? Takut diselengkat. Bilang. Action. Ya emang apa yuk? Lu pusing banget rumahnya dari tadi. Biasa cewek gua bikin pusing baik. Diajak nikah orang mau. Kebangetan. Kali lu punya solusi. Kali lu punya solusi. Loh, bocah.